Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji. Szanowna panno Enhart. Najdroższy George'u. 3 lata temu poznaliśmy się w High Point w stanie Missouri. Siedziałaś w kawiarni prowadzonej przez panią Jenny i jak co wtorek czytałaś książkę. Tego dnia był to sen nocy letniej Williama Szekspira. Wtedy, 3 lata temu, pamiętam jak uciekłam przez okno rodzinnego domu. Jak biegłam przez noc, boso, bez żadnego źródła światła. Wpadałam na drzewa i krzewy, nie widziałam dobrze drogi przez oczy pełne łez. Objawiłaś mi się przed mym oknem, płacząca, trzęsąca się z zimna w mokrej koszuli nocnej. Pamiętam, jak objąłem cię ramionami, a ty wtuliłaś się mocno w moją pierś, jakbyś chciała wniknąć we mnie, byśmy razem stali się jednością. Byliśmy tak blisko siebie. Wyciągnąłeś rękę i dotknąłeś delikatnie mojej twarzy. Po moim ciele przeszedł wtedy dreszcz. Twoje malinowe usta kusiły mnie, by je ucałować, musnąć je chociaż lekko. Ale stchórzyłem. Zdałem się jedynie na czuły gest ujęcia twojego anielskiego lica w dłoń. Wiedz jednak, że już tamtego dnia kochałem cię całym sercem i nie zmieniło się to ani trochę przez cały czas naszej rozłąki. Nawet nie wiesz, jak długo czekałam, aż wprost wyrazisz uczucie, którym mnie darzysz. Choć wiedziałam o nim od dawna. Każdy twój gest, każde twoje słowo świadczyło o twojej miłości. Byłam jej pewna od dnia naszego pierwszego spotkania. A jednak w moim umyśle szaleje burza. Światło małej, biurkowej lampki drga delikatnie, rzucając głębokie cienie w kąty pokoju. Nawet nie wiesz, jak pragnę być przy tobie, ucałować twoje słodkie, niczym najdojrzalsze wiśnie usta, chwycić cię mocno i już nigdy, przenigdy nie puścić. Zawsze byłaś moim światłem latarni, które prowadziło mnie przez morze losu ku brzegu szczęścia. Teraz znów mam ciebie i czuję, że mogę opowiedzieć ci wszystko, niezależnie od tego, jak nieprawdopodobne mogłoby się zdawać. Tylko ty jesteś w stanie mnie zrozumieć. Wszystkie wspomnienia wracają, a każde z nich traktuję jako błogosławieństwo i dziękuję losowi, że mogę je znów przeżywać. Victoria Enhart, kocham cię.